näita säärt, Elga. Elga, näita säärt. Näita pohve. Keegi ei näe praegu, noh. Ei, tavai. Ma arvan, paned riiki üles oma mingi. Tavai, keegi ei näe pohvi. Näita. Tavai, ma teen pilte kohe siis. Ei, neil mul ei ole nii loll. Ma ei ole nii loll. Ma näitan oma nukkidest pilti. Ma filmin, sorry.